Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Meriah ukurta, seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Anem gia tetap denga terem kita ngelakokensa secara daging kula si pedauh-dauh. Tapi tek kita la kal ngkurangi kehamatenta jumpa ras Tuhan, sebab ersada kap pusuh ras ukurta guna mpermuliaken Ia, ras tedehta ateta ngerbakken diri ku Ia, ras mesikelna ateta tetap ndatken kebenaran kataNa. E maka, sekalenda silakoken ka perpulungen jabu-jabunta, ersikap kita gelah sibengketi perpulungen jabu-jabunta, alu ras lebe kita ngendeken ende-endenta i bas kitab ende-enden nari, ende-endenta nomor 262, 262, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Doni enda seh ulina, Tuhan si nepaca, ras isina pe kerina, berekenNa banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Taneh si mekapal enda, Tuhan si nembesa. Kai pe mbue kap basa, kupanna kerina. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Mari ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. I tengah-tengah doni tinepaNdu si merandal mekelek enda, o Bapa si ni Surga. Reh kami anak-anakNdu ku adep-adepenNdu, ngataken bujur ras ermengkah ate. Anem gia daging kula pedauh-dauh, tapi pusuh ras ukur kami ersada mpermuliaken Kam. Ras ersada ermetedeh ate jumpa ras Kam, bage pe ngaloken kebenaran kataNdu. Terpuji Kam, Tuhan, si mereken kesempaten man kami erperpulungen jabu-jabu i bas paksa enda. Janah tek kal kami, alu penampat KesahNdu si Badia, banci kami ndatken kebenaran kataNdu e. Pedauh Kam dage perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si nganggu kami, gelah Kam dage si terbegi ngerana man kami. Janah ngerana dage Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaran kataNdu. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta sekalenda dalam menyongsong Hari Air Sedunia, oratenta sekalenda ibuat i bas Kitab Kejadin. Kejadin bindu 2 ayat 10 seh 17. Kejadin 2 ayat 10 seh 17. Mari, 13, saya 10 seh 13 sentabi. Kejadin 2 ayat 10 seh 13, si tengeti ras-ras bagenda isuratken. I Eden lit sada lau belin, janah ipalerina peken e. Kenca nge pari Eden, lau ndai erbelah empat. Si pemena Pisun gelarna, maler ngkeliweti negeri Hawila. I je lit emas si merim-merim ras batu permata si meherga. Si peduaken Gihon gelarna, maler ngkeliweti negeri Kus. Si peteluken Tigris, maler arah timur negeri Asur, janah si peempatken Eprat. Enda kata ndai, sentabi sehken kami ayat 14 gelah ula gantung nasta enda. Jadi 2 ayat 10, 13, tapi oge kami ndai seh ayat 14. Sekali nari, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Lit nge si ngatakenca maka adi la man jelma banci bertahan mungkin piga-piga wari. Tapi la minem, makin pendek kemampuan bertahan. Nina mege kin, nanggia melehe ngerusur si inget, tapi kepe kan nahanken muas e nge si lebih sulit, engge kin. Janah realita kegeluhen ngatakenca bahwa lau itu hal yang sangat vital, yang utama i bas kegeluhen enda. Anem gia di negeri tercinta Indonesia enda, tempa siakap lau, i jaba pe lit, tapi harus jadi perukuren, perenungen man banta secara bagas. Betapa luar biasanya kita membutuhkan air. Nah, janah Dibata enggo nikapken si e, tapi tentu harus alu dem kehamaten ras ngataken bujur man baNa. Nah, janah terakhir enda lit si ningetkenca maka salah sada sungai ndai enggo kerah nina. Janah sada sisi meriah ukur, erdandanken enggo banci digali emas. Jadi enda kepeken mulai kin orat turi-turin kejadin enda, enggo isingetken maka i bas salah sada lau maler ndai emas bas isina, ke kepeken e kin. Tapi hati-hati ka gelah ula demi ndatken emas, la siakap dalih kerah lau, bage kira-kira. Seh kari, dat gia emas dalih lau, labo ternikmati kiniulinna. Emas si cakapken e, tentu hal-hal si debanna pe. Bagi kerangapenta ndatken erta doni enda. Adi enda ndai me i peken si uluna i peken Eden ndai nge, labo kap kutanta enda megi. Tapi kutanta enda pe aturta ngayaki emas, banci terganggu lau si menjadi kebutuhenta megi kin, termasuk mengeksploitasi hutan, kerangen. Si erbanca terganggu perdalanen siklus air i wilayahta, seh maka banci nge i negeri si simpar lau enda banci kita muasen, engge kin. Adi nai mejile denga kerangen kerina, lit sumbul lau, banci tampung jenari, labo lako nai air isi ulang, labo lako nai aqua galon, labo lako nai megi engkai e, sebab paksa ijaruk i bas ulu lau nari, kerina enggo desken aqua si genduari megi kin. Tapi di genduari, enggo harus diatur, dikemas, diproses sedemikian rupa, maka enggo banci datken lau bagi lau sumbul si nai datken kita paksa sikap denga nai kerangen. Jadi kami secara pribadi usur denga kal nai ngelegi lau ku telagah tempat tampungen ulu sumbul lau nari. Mbergeh kal. Bicara inem pe je langsung, ia senang iakap nginemsa. La lit aroma kai pe, ia senang iakap bagelah. Baba alu tambe ku rumah. Tambe ndai ka inganna ka cukup luar biasa, dibersih usur iuruk-uruki ia, ya dilanggo kerna ka megi kin. Jadi, ngingetkenca maka ula erpalasken kerangapen. Janah sejarahta pe ngatakenca maka labo kita terpesirang ras lau. Terlebih kalak Karo, megi kin kalak Karo, labo gargari kami denga kal kai latar belakang kerina penggelaren ku kuta-kuta, tapi si pegermetken rata-rata kuta-kuta si nai ndeher kerina ku tepi lau. Kuta Pin, ge megi kin. Seh maka kuta-kuta kalak Karo luar biasa muat lau namo megi kin. Adi daerah Lau Baleng ku ja, Lau Solu, Lau Perangunen, Lau Pakam, ya, Simbeikan, Simbeikan kin, melala denga lau jah bage kin. Pak enda Namo, Namo Rambe, Namo Kelungen, Namo Sibel, Namo Buhara, Namo Mirik, mbue kal gelar kuta-kutanta kerina, lau namo ncidahken tapinta kerinana seh belang-belang tanah Karo inget. Ngatakensa betapa memang kita butuh dan harus dekat dengan air. Janah, ya, turi-turinna maka salah sada bagin, adi megat si kita enggo pernah ku jah, sumberna kal langa idat, tapi adi lit guide si mbabai kita ku tanah Israel, turi-turinna salah sada si menyebabkan orang tetap berperang daerah A, situhuna salah sada memperebutkan Dano Galilea, so jenari iproses air ku sekeliutna kerinana menjadi air yang layak diminum sekalipun keluar dari keran. I kamar mandi pe keran kalak ah enggo banci inem, lau ndai nge maksudta perubaten. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, lanai bo man perlu pegedangen uga vitalnya posisi air di kehidupan kita. Lau banci kita la lit lau, bagelah. Janah Dibata jine ncidahken kiniulinna e enggo termasuk bas tinepan si merandal mekelek, justru peken si ipasu-pasuna ingan tading jelma si pemena la kurang kai pe, kelengkapennya, labo kelengkapen pe. Hal yang ada di sana menjadi utama juga adalah sungai yang mengalir, yang akhirnya terbagi jadi empat, Pison, Tigris, Eufrat, ras empat, lau ndai bage kin, senina ras surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dage, imulai i bas Dibata nari nepa langit ras doni, enggo icidahkensa maka sada bentuk kiniulin Dibata lanai ngelanglang ku bas doni enda, e me alu litna lau bas doni enda, bage kin, jadi siaminken bagelah. Jadi, lau e adalah pemere Dibata, lau e adalah karya Dibata, lau e adalah sikerajangen Dibata, lau e adalah hal yang harus dikelola secara bertanggung jawab sue ras si ngena ate Dibata. Adi lang, sada catatan bas Pustaka Si Badia, bage kin. Salah sada cara Dibata ka ndube mpesikap doni si enggo meluat enda alu lau, e me kelenglengen doni enda jaman Noah ari senina ras surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, banci kam jadi dalam tanda petik bumerang man banta, lau si ibutuhken kita ndai kal bage. Maka megati lau ras api singetken kitik teman mbelin, jadi imbang nina api nge si bage-bage kin. Lau pe adi la bagi ukur lang lau mbelin pe teman nge, seh ku laut si mengkoah-koah pe teman nge situhuna kerina adi ikelola sue ras sura-sura si nepasa, je melala sumber kal si idatken kita guna ncukupken kebutuhen-kebutuhen guna nggeluh sehat i bas doni tinepa Dibata. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, marilah kita melihat bahwa air itu adalah satu bentuk kemuliaan, kebaikan, kemahakuasaan, ras keleng ate Tuhan si cukup luar biasa nandangi doni tinepana. E perlu sitagangi. E tinepa Dibata. Kan naskah ndai pe berlanjutan daripada turi-turin Dibata njadiken langit ras doni. Jadi la banci lang si jemaah, maka la banci bagi ate-ateta saja senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka negerinta enda pe enggo nggariskensa i bas undang-undangna, mo kingen bumi dan air dikuasai oleh negara dan dipergunakan sebebas-bebasnya untuk rakyat si nterem enda, mo kingen bas undang-undangta, undang-undang dasarta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kuakap enda enggo sedalan bagi suraken Dibata, ya kita memang namakensa i bas guna kemulianna, tapi guna kiniulin ras-ras. Bage kin. Jadi, alu kata gendek maka lau e tanda kuasa kekelengen kiniulin Dibata man banta. Ras sialoken tentu erpalasken tanggung jawab man bana tuhu-tuhu e kal jadi kiniulin bas kegeluhenta. Daging kulanta enda pe sebagian besar air nge enda bage kin. Jadi kiniulin Dibata i bas dirinta. Adi bage, alu kata gendek lebe sementara e me maka mari dage sikelola air ini dengan bertanggung jawab, rikutken si ngena ate Dibata, gelah tetap bagi oratna ndai ncidahken kuasa kemulian kiniulin Dibata bas geluhta. Uga e senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, mbue hal banci silakoken untuk menjaga kelestarian alam, terkhusus lau ndai. Salah sada enggo nisingetken kami e me, hati-hati dengan hutan si itepa Dibata. Jadi harus silakoken pengelako secara bertanggung jawab. Boleh tebang, tapi tentu lit aturenna. Tetap jaga kelestarian alam. Ada megikit. Bage pe, ya, sentabi adi buka kami mungkin taras, adi ateta gua gelarna mengkemas-kemas taneh tepa Dibata. Mungkin galian C umpamana bentukna, atau kita pe ateta mperata tanehta, tapi sicedai uruk-uruk ras seterusna kerinana. Labo kita ngerana setiap itu lakukan salah, tapi lakukanlah secara bertanggung jawab. Gelah ola kal sempat ncedai kiniulin i bas tinepa Dibata. Langlah kau banci la gunaken, bage kin sigunaken alu bertanggung jawab. La erpalasken kerangapen. La erpalasken kerangapen, bage kin. Jenari mengkelola hal-hal yang bisa mengganggu kai siklus lau. So, lau tentu erdalan ia tetap, bage kin enda. Sendah naktak udan maler ku taneh, tersimpan di sana, keluar dalam mata air, deba sipake, deba maler ka terus, arah lo maler sungai, lau, lo biang, lo bengap, tah lo kai kin gia deba, Sungai Wampu ras seterusna, seh ku laut. Terjadi penguapan, naik ke jadi titik-titik embun, titik-titik air, hujan, begitu siklusna. Me bage kin, senina ersurang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, ertanggung jawab ka kita gelah siklusnya tadi juga berjalan secara baik. Uga e, kai si menghambat? Salah sada mungkin ras-ras kita metehsa, sampah plastik. Sibenteri ku ja-ja pe, bage kin. Jadi labo soal banjirna tersumbat ngenca, tapi banci siklus terganggu. Siklus terganggu, peredaran ndai kerinana, perdalanen lau ndai. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Contoh kecil bage kin enda. Janah, ya, erteremna kita nggeluh lau banci la erbuena taneh si pake kita subuk untuk pemukiman ras si debanna. Lau banci lang bage kin. Tapi berbarengen ras si e, ingetlah, adi sitabah kayu guna pemukiman, sikapken kalah penggantina. Untuk antara lain, me bage kin enda. Jenari, mungkin kita juga harus bertanggung jawab mengkelola siklus udara pe. Udara, bage kin, polusi. Engkai? Polusi tentu mempengaruhi ka nge temperatur udara pe terganggu, bage kin enda. Ras, labo temperatur udara ngenca si terganggu, tapi adi la tertanggung jawab, udara pun kotor, ketika jatuh air, adi nai, aku lebe pas kitik-kitik meriah kal kuakap nai erudan-udan. Erudan-udan ridi. Ya, puas lebe erudan-udan, maka lawes ku lau maler, ersabun, maka randuk mulih ku rumah. Sehat. Adi genduari mungkin, ya, daya tahanta ka pe enggo kurang, so nai penurungi, bage kin, cukup penurungi. Tapi labo saja kuakap kurang penurungi, mungkin kualitas air hujan yang turun hari ini enggak sebaik kualitas air hujan yang turun pada zaman kita dulu, paksa kita anak-anak, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Daerah-daerah tertentu mungkin ada kai si gelari titik-titik yang ada merkurinya, ntah kai deba. Mungkin kami labo paham kal mbue kerna si e, saja sekedar ngingetken kita, banyak hal yang bisa perilaku kita membuat rusak siklus air yang sangat kita butuhkan tadi. Senina surang, em perlu jadi catatenta. Jenari, Adi kita i tepi lau maler, e pe perlu ka siperdiateken, bage kin, lau maler maksudta, lau ninta kita kalak Karo menggelari sungai gia me lau, Lau Biang, Lau Burah, i bas sekitarta enda. E pe perlu siperlakukan bukan secara mengeksploitasi butuh saja kebutuhenta. Jadi, alu erbage-bage si pengelakonta i je si la bertanggung jawab, ma bage kin? Termasuk menjadikan pinggirannya pun tempat tinggal, misalna, ma bage kin? Jadi, daerah aliran sungai, ya, perlu ka sijaga, ma bage kin? Kuakap lit nge undang-undang bas negerinta enda, maka juma pe di daerah aliran pinggir sungai das, lau si kerina sikuasai. Ya, maka ise, ya, ise nukur juma tepi lau, lau banci masukken seh ku tepi lau, harus sekian meter jenari la banci itamaken menjadi hak milikta, senina ras turang. Bage pe kemiringan-kemiringan tanah tertentu, labo berhak kita nggangguisa situhuna. Jadi, e kerina siperdiateken, tandana kita ngaminken lau adalah kiniulin Dibata, gelah ula ndai lau jadi bumerang man banta. Terakhir enda me bage nge, asal meder udan, enggo kita mbiar ku Kabanjahe, ku Berastagi. Sabap longsor Lau Kaban antara Sembahe ras Sibolangit, bage pe antara Bandar Baru ras Daulu misalna, antara Tahura Daulu, Tahura Bandar Baru misalna, was-was kita. Engkai e longsor, engkai maka terjadi longsor? Ya, ada juga memang fenomena alam si menimpa, tapi jangan-jangan ada perilaku kita yang tidak jawab. E kerina ketika siklus air ndai kita ganggu, maka marilah senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, siaminken, maka lau air itu, lau maler e pemere Dibata, ncidahken kiniulinNa guna sinanami. Bertanggung jawab sikelola dengan baik, jadi e kiniulin Dibata bas kegeluhenta, nambah kesehatan, kejuah-juahen man banta lau maler e. Tapi guna banci e terus, tentu la banci sicedai kerina perana lau mehuli. Mari, dari sekecil yang mungkin ikut kita merbagin jaga kelestarian alam. Bas Hari Air Sedunia ini, kita bersama-sama mengucap syukur terhadap Allah yang menciptakan langit dan bumi dan memberikan bagian yang indah di dalamnya, air yang kita butuhkan bersama. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Kentisik kal sampai dengan sisihken persembahenta, lit i jenda bentuk diskusi nina, sue ras bahan oratenta, kai pentingna ijadiken Dibata lau maler i bas peken Eden. Ya, cobaken ya, diskusi kita melalui ya grup PJJ-nta, kai pentingna. Tado kin siakap penting pe, cobaken sigambarken alu bahasanta, ras-ras kita ngidah kiniulin Dibata. Kepeken banci kari alu situriken temanta la idahna si e, situriken teman siidah ka kari, gelah alu bage ertambah-tambah siidah kai pentingna ijadiken Dibata lau i peken Eden. Sipeduaken, turikenlah kai-kai saja banci silakoken subuk i bas jabu, perpulungen ras masyarakat guna njagai dingen pekena-kena ulu lau. Cobaken ya, kai pendapatta? Adi kami ndai bas renungen enggo ilumbaken kami piga-piga hal, ya, sitambahi daftarna, cobaken si inventaris pendapatta kerina, bas WA PJJ-nta, jenari tentulah bias si inventaris, mari kita lakukan secara bersama-sama. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken kami maka Kam tuhu-tuhu erkuasa ncidahken kekelengen kiniulinNdu man doni enda. Sada bagin si la banci ipersoken kami, e me i bas Kam njadiken litna lau maler i tengah-tengah kegeluhen kami. Bagi cidahken Kam litna lau maler i peken Pardis, peken Eden. Bapa si ni Surga, tuhu-tuhu kami nanami kami kiniulinna i bas lau pemereNdu e. La kami ngasup pe la jumpa ras lau si jadi kebutuhen kami. Guna si e Bapa, ajari kami secara bertanggung jawab engkelola si rikutken si ngena ateNdu. Tuturi kami kai si melakuken kami guna njaga kiniulinna. KesahNdu si Badia nampati kami kerna si e, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Mari sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, Siendeken ende-endenta nomor 263, 263, siendeken ayat 1 ras ayat 2, 263 ayat 1 ras ayat 2. Mari kita ampar bintang terang, sora lenga gurgutar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mamang, ngidah belina kerina tinepaNdu. Maka pusuhku e mehaga kam, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e mehaga Kam, o Tuhanku, mehaga Kam. O Tuhanku, di kerina kuukurken, perkuah ateNdu nebusi aku. Tuhan me Kam, man bangku enggo ibereken, alu dareh Jesus si badia. Maka pusuhku e mehaga Kam, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e mehaga Kam, o Tuhanku, mehaga Kam. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, i bas bancina kami erperpulung jabu-jabu. Anu gia peruh dauh dagingku la jumpa penempa ayo. Tapi malem ate kami ras-ras ngaloken kebenaran kataNdu. Nginget kiniulinNdu terkhusus i bas tinepaNdu, lau maler si la banci la lit i bas kegeluhen kami enda. KesahNdu si badia tetap si masu-masu kami kerinana. Jenari erdandanken lit denga lau maler i bas doni enda banci kami ndalani geluh alu mehuli. Lit kesempaten man kami ngataken bujur ras persembahen. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin, terkhusus bas pelayanen. Kuah ateNdu Bapa, pasu-pasu Kam kami bas nerusi kegeluhen kami, dahin, usaha ras erbage-bage aktivitas, alu tetap ertanggung jawab nandangi Kam si mada tinepa, terkhusus lau maler pe. Alu bage tambah warina tambah ngasupna kami ngejapken keleng ateNdu simpar i bas kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto khusus kami ku Kam, kerna kerina rarasenNdu i bas doni enda, terkhusus si banci secara langsung muat bagin guna melestarikan alam, gelah ipasu-pasu Kam kerina perbahanenna, baik si lakoken erdandanken pendahin, bage pe secara sukarela. Jenari totoken kami, Bapa, i bas si teman-teman kami si tading i sekitaren, i ja ia tading banci ipakeken guna melestariken, tapi maun baba menama kecedan. Bereken ukur ersuruh guna njagaisa, Bapa. Jenari man kerina rarasenNdu belang-belang doni enda. Tuturi, Tuhan, ras bere kesempaten erlajar ku bas kejadin-kejadin si lit. Semaka turah ukur mpesikapken kerinana lingkungen. Semaka lau maler la terganggu, kami jine kap ngenanami kiniulinna. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa si ni Surga. Jenari bas paksa enda totoken kami pe perdalanen gerejaNdu. Gelah gerejaNdu pe banci jadi sira ras terang, mbabai usihen, bage pe mbabai persinget, nandangi sekelewet, uga ertanggung jawab nandangi tinepaNdu. Pasu-pasu Kam kerina pembinaan pelayan sehken man kerina anggota perpulungen. Terlebih bas kondisi pandemi COVID-19 enda pe. Ajari serayanNdu tetap ertutus ate ertanggung jawab guna layani perpulungen gelah tetap ngasup nehi pendiloNdu erpersadan, erpersaksin ras erpelayanen. Bapa si ni Surga, endesken kami gerejaNdu i bas kerina perdalanenna, terkhusus pe menyongsong sidang Majelis Sinode. Pasu-pasu kami bas persikapen seh ku bas pelaksanaanna. Bapa, i bas paksa enda totoken kami kerina teman-teman kami si i bas pemulihen kesehatan, ceda ate. Mari pegegeh ia pulih ras pepalemken penakitna nari, gelah sehat mejuah-juah kerinana. Inget kami kekelengen kami si ngalami kiniseran ndalanken kondisi si bage rupana. Mungkin ikut kami i bas pandemi COVID-19 si paksana denga tangani kami alu vaksinasi. Toto kami erdalan alu mehuli, tapi harus kami tetap ndalanken protokol kesehatan. Guna si e Bapa, mungkin lit denga terganggu perekonomin kami. Ajari kami megenggeng sabar, labo erpalasken kerangapen, tapi erpalasken tanggung jawab maba pasu-pasu. Bage pe inget kami kekelengen kami si idempar kiniseran ndalanken erupsi Danau Sinabung i bas lingkaran Sinabung sinuan-sinuanna si ceda, bage pe angin kalisungsung, baho, longsor, banjir si debanna. Bapa, penahangi bona si mberat alu tan-tanNdu si meles anak-anakNdu kerina, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Bage me Bapa, umputen kerina perdalinen kegeluhen kami endesken kami ku bas tanNdu. Ras umputen perpulungen jabu-jabu kami pe endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me dage pingko-pingko enda pertoton kami endesken kami raduken persembahen kami. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat banta kerina, senina turang, perpulungen jabu-jabunta enggo dung. Seh jumpa ka kita i bas PJJ-nta berikutna, Dibata tetap masu-masu kita kerina. Amin.